أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد اللابدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Ketiga, sidik bil azmi, yakni benar pada cita-cita dan keinginan. Maka barang siapa mencita-cita harta, menginginkan harta supaya dapat memberi sedekah, atau misalnya mencita-cita akan menjadi raja pejabat supaya ia berbuat adil atas rakyatnya, maka jika tetap cita-citanya itu saat dia mendapatkan harta atau saat dia menjadi pejabat dan tiada berubah-ubah, maka yaitu dinamai benar orang itu pada cita-citanya. Dan jikalau berubah-ubah cita-citanya itu, maka tiada dinamai benar pada cita-citanya itu. Setiap kita haruslah terlebih dahulu mengenal akan dunia dan akhirat, agar apa yang kita cita-citakan kuat, karena cita-cita kita akhirat bukan dunia. Supaya kuat kita harus kenal dulu yang namanya dunia dan yang namanya akhirat. Dunia sesuatu yang sebelum mati, itu dinamakan dunia. Akhirat sesuatu yang sesudah mati, mulai dari alam barzakh sampai seterusnya. Maka kita disuruh menuju dan mencita-cita akan akhirat, bukan disuruh tujuan kita terakhir itu adalah dunia, tetapi tujuan akhir kita adalah akhirat. Nah, supaya kita ini semua memilih dan mencintai akhirat, kita hendaklah terlebih dahulu kenal dengan dunia dan dengan akhirat. Jadi pilihan itu kada tersalah. Memang Al-Quran menyuruh pilihlah akhirat, Nabi pun menyuruh pilihlah akhirat. Cuma kalau kada tahu dasar dan alasannya, kada kuat kita memilih, kada kuat kita memutuskan bahwa akhirat lebih kita cintai daripada dunia. Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali berkata, Sidin menyampaikan sesederhana mungkin cerita dunia dan akhirat, bahwa sesungguhnya dunia dan akhirat itu kayak kada beda. Rumah di akhirat sama dengan rumah di dunia, kada belain. Bahkan nanti suatu saat kecanggihan dunia pada mencapai puncaknya, saraba otomatis saking canggihnya mungkin terwujud nanti Banjarmasin Mekah laju cepat mana sampai secepat menyucul korek, karena kaca canggihan bepicim bebincalak sampai dari Banjar mun dari Mekah juga tuh nyata sudah mulai Banjar bepijim terbang pesawat bebincalak sampai ke Mekah, belum menyucul rokok sudah sampai, saking canggihnya. Mungkin suatu saat kenal nih pintu rumah ada kode khusus yang pian aja bila tangan pian menjapai baru terbuka, bila kada tangan pian nang menjapai kada terbuka, atau mata pian aja minta bila mencengangi terbuka, bilanya kada mungkin. Lawang mobil mbahnya ditapak kacanya langsung terbuka, dan nang menapak ampunnya aja lain pada ampunnya kada terbuka lawang mobil. Bahkan mobil karena suatu saat bisa jadi disuruh datang seronganan bepicik aja lagi, bila tang picik hidup ngeng jar mendatangi assalamualaikum. Siapa tahu ini kecanggihan dunia. Akhirat sama canggih akhirat. Nah, kecanggihannya yang luar biasa itu artinya kawa kita bayangkan, oh kayak ini kah akhirat kawa. Kelihati orang nang bisi rumah nang lawang wisinya tuh dicengangin pintunya terbuka. Wisinya tuh bila lawangnya dibuka langsung tutup beheranya tuh terbuka juga. Saking canggihnya, padahal dibungulinya oleh masuk ndak ada jadi behera bungulainya, padahal berbuka sudah. Saking canggihnya. Itu karena akhirat pas kayak itu kada belain.
Pisang di dunia sama lawan pisang akhirat, mangga di dunia sama lawan mangga di akhirat. Cuma perlu diketahui, perlu digarisbawahi, nang di akhirat itu kekal, nang di sini binasa. Nah itu aja bedanya itu aja. Muha kita nih kayaknya nyebelain. Nah kalau misalnya muha aku nih tepuk huruf aja malaikat salah cetak, ada kayaknya awak ini juga. Nah sekarang orang yang bujur pintar, orang yang punya akal, ini dua benda yang sudah kalian tahu ceritanya. Dunia begini, akhirat begini, bedanya nini lawas, nini kada. Apa nang dipilih? Itu aja tah. Apa nang dipilih? Nang dipilih apa? Pasti utak kita nang waras memilih nang cagar akhirat. Kada mungkin milih dunia. Kendaraan ada di akhirat, mobil ada di akhirat, pesawat ada di akhirat. Bedanya nang di sana itu kekal, nang di sini binasa. Nah itu aja bedanya. Nah sekarang utak nang waras, dua benda diajukan kepada hadapan kita, mana nang pian pilih ya? Logika nih, logika. Lalu ulama kemudian mengambil ibarat dan tamsil bahwa dunia itu kayak pecahan dapur, sedangkan akhirat kayak permata. Logika kita, logika ini orang bungol, Tambok bin Oon. Ini nala pecahan dapur, ini berlian, mana nang dipilih ya? Berlian pasti. Baju nang ini sama kayak ini juga, cuma kekal. Namin tujuh lainnya kada mau hancur. Dan pulang bubuhan kita nang masuk surga ini, amin, umur seberataan sama 33 tahun. Betuha kada, baanum kada, kaituam datar, awet muda. Makin belawas di surga, makin bebungas. Di sini makin betuha, saraba lerot, mata kabur, berjalan taundur, gigi gugur, makanan bubur, kada lawas lagi masuk kubur. Nah sekarang nang anehnya, kenapa orang habis-habisan menggunakan umurnya sagan kesenangan di sini? Nah itu nang dipikirkan. Habis umurnya sagan di sini aja, habis waktunya sagan di sini, ada sawat lagi sagan akhirat. Maka logika, ini logika benar, kada dah kurang bungol gin kau menjawab. Hah, tah aku nih ya apalagi kalau ngolah misal supaya ikam paham. Nah ampun nikam tuh di sini betuha tuh belamah, di sana bakaras. Nah di mana ikam hendak hidup? Pakai akal lagi namanya jawab, jangan pakai lintuhur. Pasti hendak akhirat. Nah alifiyul terus alif terus, nah kencang. Kawat diandaki ember bisi banyu. Di sana, di sini as-salatu khairun minan naum, pengguringan. Apalagi sudah tua, umur 90, beta tangguhannya lagi nek. Rabah kemana jenang bini? Ke kanan kakak kiri. Di sini nanang anehnya hakun aja hidup tuh menghabiskan umur sagan dunia. Itu nang bingung kita. Itu nang bingung. Itu nang aneh. Nah jadi mari kita sama-sama lalu terpikir, oh berarti unda ini hidup harus bisi rumah di akhirat. Nah unda harus bisi tanah di akhirat, unda harus bisi perabot-perabot mahal di akhirat. Sebagaimana di dunia ini unda beisi dasar nyaman, serabanya canggih, bemasak wayah ini no ngarannya Mac Jagger, apa Magic Jar. Nah Mac Jagger aja kok, picik goreng ting masak udah kegampangan. Wayah ini pulang bemasak iwak pakai open bahari, ya Allah hidung nih muring, hirang meniup api nangaran iwak tuh penuh dengan apa habu. Wayah ini pakai open, masukkan iwak ke situ mantah keluar masak. Iya nang saking bungulnya orang desa tulak haji naik di lab tulisannya oven, picikannya tuh padahal open di sini buka, nang open di situ lain. Sidin melihat orang putih bersih kulitnya hendak masuk kaca. Sidin jangan, Sidin jangan, hangit kena nyawa, jangan. Bingung nang di penderi ini orang Cina, nang memanderi orang Halabiu, di mana menyambung bahasa di mana menyambung. Kata tahu muhai si Cina nenek masuk ke lip kunci lawa, kada lawas terbuka lip nang keluar kurang hirang. Nah Jesiden bujur kelak nyawa kada pasian jenda tadi hangit cina. Jadi nang keluar nih bingung pependerlon siapa orang kada tahu di lip kasihan ada tahu di lip tadi bang nang masuk Cina nang keluar negro. Jadi padahannya Cina tadi hangit di open nih
Waya ini ya Allah kendaraan otomatis bahari begigi, wah ini kendaraan ompong bertaan, maka ada giginya lagi metik tanggas jalan bahari ya Allah meninjak dulu tapacul lintuh tanya hidup masang gigi pulang jadi jeneng kawan kenapa aja kada mau jalan jadi bipai jadi jeneng kawan masuk akan naik gigi biar kayak anak jalan kendaraan masuk akan gigi dikira gigi nang dimuntung nih dimasuk akan ajar kendaraan jadi jeneng kawan masuk akan naik gigi kada mau jalan juga abungol orang gigi nang di bawah tuh nabungol aja nah bahari wayah ini ya Allah bahari mengirim surat 15 hari hanya sampai wah ini SMS Masya Allah lagi ngapain di Mekah dijawab oleh orang Mekah lagi tawaf artinya tawaf tuh SMS-an aja saking cepatnya SMS tuh coba jalan mana huruf tuh terabang coba kira kan ikam pakai lintuhut habis lintuhut ikam ya orang jawab jalan mana itu tulisan tuh terbang sampai ke HP sebelah sana maka hitungan detik bilanya mengirim huruf besar nang sampai ke sana huruf besar bila mengirim huruf kecil sampai ke sana huruf kecil bila mengirim bahasa Arab nang di sana kada ada aplikasi bahasa Arabnya tetap terkirim cuma nang timbul kotak tetap terkirim ayo saking apanya canggih nah tapi aneh orang senang dengan permainan dunia orang senang dengan kesenangan dunia jadi kita harus sadar kita hendak hidup di akhirat jadi anak-anak muda terus sekolah lanjutkan selanjutnya sampai kada kau utang lagi lanjut mana tuh sudah begawi silahkan tapi ingat kita hidup akhirat hidup kita di akhirat rumah hendak mewah di akhirat surga tuh rumah mewah isinya Masya Allah tilamnya 70 lapis sekalinya berpikir nang hendak masuk surga nih jerpian tadi apa guru tilamnya 70 lapis nang salapis juga berapa naik apalagi 70 lapis ada picikan khusus tilam betulan artinya saking empuknya wah udah kegampangan anginnya sepoi-sepoi alahan pada asi aja nyaman sudah asi itu aja nyaman maka itu juga karena di akhirat cuma lebih lagi dan kekal abadi pisang di dunia ini sama rasanya bang belain penyaman pisang di sana dan kekal nah iya itu orang hakun mengutamakan dunia nah lalu apabila kita sudah tumbuh di hati alim masalah dunia dan akhirat lalu cita-cita kita akhirat mudahan timbul kada ada lagi berpikir dunia maka dua jadi dunia ini nang pina talami tah jadi orang sugih lawan jadi pejabat nang di dunia nih cari siang malam pagi sore juhur kada sing sembahyangan asar kada sing sembahyangan kada begaduh maka pulang hendak sugih paling sugih di alam semesta tujuannya apa kalau orang dunia pasti baagak dan sombong kalau orang akhirat pasti menabung nah ya kan utaknya dulu cinta akhirat itu dulu utak dan jelas mun sudah paham kayak ini pasti ketuju akhirat ya nang lalu tuh hari Jumat duit kertas tuh masuk tuh kadang nang minta tuh teng berarti duit pecah tuh ada juga nang Allahumma sholli ala Muhammad membuat salawat tuh jadi celengan nih ada juga nang celengan lewat dicelenginya jamin tuh nak baca celengan lawan celengan ada juga masing-masing artinya apa yang kita ketahui itu yang jadi cita-cita kita mudahan kita cinta akhirat lalu cita-cita kita timbul jadi akhirat orang sugih pemurah lalu jadi pejabat mulai daripada paling rendah pejabat itu apa RT lah paling tinggi apa presiden lah nah misal jadi RT jadi RW jadi lurah jadi camat jadi wali kota jadi gubernur jadi menteri jadi presiden kan mintolak pejabat-pejabat nih cita-citanya apa kalau orang dunia pasti bagak dan sombong orang akhirat pasti kayak apa orang nyaman nah itu kayak apa orang nyaman orang ini nyaman kayak apa mentang-mentang sudah jadi pejabat inya berpikir kayak apa orang nyaman nah itu orang akhirat kenapa bilanya orang nyaman inya nyaman juga ujur juga mun orang sakit inya pasti sakit juga logika banget mun RT itulah mikirakan kayak para masyarakat supaya nyaman RT nyaman juga di kampung situ namun RT nya kada mikirakan supaya nyaman masyarakatnya kada aman kada tenang RT nya pang di mana guring di kampung situ juga berarti kada nyaman juga kasihan lalu di akhirat kena dapat pahala kono menggaduhi masyarakat nang mana kada berduit diberi duit nang mana kada kawa sekolah di sekolahkan itu bukan pejabat nah jadi mencari harta kalau orang akhirat membagi-bagi tapi ingat hati-hati dengan kesugihan hati-hati karena sugih sihir paling hebat
yang bisa merubah seseorang menjadi kada baik. Tuh sugih tuh. Sejarah punya catatan. Sa'labah, contoh sahabat siapa? Sahabat Nabi, melihat lawan Nabi, ada kegampangan, batamu lawan Nabi, berjanji pulang di hadapan Nabi munnya sugih akan tetap baik dan bagus. Ternyata sugih merubah Sa'labah menjadi orang kada baik. Ya dah anu itu juga bakal datang pada guru doakan nulun supaya berhasil. Imbah berhasil mana lagi datang, kasing cungulan lagi, ditelepon di mana ikam sibuk, di mana nyawa bokse, di mana nyawa haur, di mana nyawa paring. Nah, waktu miskin semalam rajin turun ke majelis, kasing duitan. Urusan ngerti ada, rajin benar ke majelis. Orang imbah asar parak maghrib turun, inya mbah juhur turun sudah. Kulimik di higa masjid berharap ada yang membayari akan makan nih. Hah? Imbah sudah sugih we ini mana turun ke majelis lagi? Kenapa? Sibuk. Pejabat waktu hendak jadi turun ke majelis, imbah sudah jadi mana cungol lagi atas ayuara amsak dah aku mah. Mbak tuh balung jadi duduk di higa guru, mbak sudah jadi mana ini ngaran pil bubujuran kada nih nih. Guru tuh mah hantam nyer, berarti kana kukira luput. Nah aku tuh kan juga menyangka jahat, kukira luput kok salinya kana leh. Syukur Tempuluh ingat tadi ada pesan daripada petugas Masta. Acara malam Selasa akan datang yang kita adakan haul Syekh Seman, acara Imbah Isya malam Selasa di Kota Citra Geraha pal 17 lewat saikit. Duit nang pian sumbangakan cukup insyaallah, walaupun ada kurang saikit kada apa-apa, yang penting partisipasi jamaah. Jadi ini acara kita niat akhirat. Kita hendak dapat syafaatnya Syekh Seman Al-Madani, kita hendak dapat naungannya Syekh Seman Al-Madani. Syekh Seman berjanji, ana fid dunya ahmi muridi idza ta'a bi sidqin wa fil uqba lahu ana syafi'u ahbabuna fil qaumun wa aqsamu billah. Allah ana fid dunya ahmi muridi la ta bi sidqin wa fil uqba lahu ana syafi'u ahba qaumun baqau billah wa aqsamu billah. Ana fid dunya ahmi muridi la ta bi sidqin wa fil uqba lahu ana syafi'u ahbabuna. Amin. Wa aqsamu billah. Nah mudah-mudahan dengan kasidah itu yang akan insya Allah kita baca selengkapnya malam itu, kita memutuskan, meyakini dan memandang Syekh Seman itu waliullah. Barang siapa yakin beliau waliullah akan dapat berkah, dapat syafaat. Wa aqsamu billah anna Syekh Seman waliullah. Siapa Syekh Seman Al-Madani? Guru daripada Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari Datu Kelampayan. Dan kita semua tahu Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari atau Datu Kelampayan yang kita kenal itu ulamanya kita, itu adalah pegangannya kita, itu kiblatnya kita. Beliau ngaji beberapa tahun di Mekah kepada guru-guru besar di kota Mekah, termasuk Syekh Sulaiman Kurdi, termasuk diantaranya Syekh Seman Al-Madani. Beliau pulang ke kota Martapura menyampaikan agama, hingga masyhur agama di kota Martapura, sampai Martapura bergelar Serambi Mekah, kota yang sangat luar biasa karena berkat Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Kemudian Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari Datu Kelampayan kabarnya pernah ngomong bahwa nanti akan ada cucuku yang pangkatnya lebih daripada aku, yang kehebatannya lebih daripada aku. Betapa hebatnya Datu Kelampayan mengatakan dengan jujur dan tawadhu'nya, nanti akan ada cucuku yang lebih hebat daripada aku, lebih besar daripada aku. Yang dimaksud beliau adalah guru sekumpul.
Betapa beliau punya seorang cucu yang hebat, yang mulia, yang senang hati beliau, yang ridha hati beliau. Apalagi kita ampunnya Banjarmasin, Kalimantan Selatan, Kalsel, kalian selamat. Wah, ada kegampangan. Banjarmasin ini tahu lekam diketujui orang-orang saleh, diketujui oleh wali-wali. Wali-wali itu bila melihat di Banjarmasin ini ketujuh, aneh juga. Berarti ada tuh pandangan mereka, apakah, kenapakah, ada apakah, tahu juga. Itu hebatnya Banjarmasin, kada kegampangan. Nah kita nih alhamdulillah kada merendahkan yang lain, kada, syukur untung gono. Kita ini bekerubutan mengadakan acara, niat kita Kalimantan Selatan dapat curahan tambahan rahmat. Itu aja, kada ada lain, kada ada pikiran lain selain itu. Jadi kayak apa, orang dan seorang sama-sama nyaman. Nah itu niatan kita berataan. Nah apabila sudah kita paham dengan akhirat, maka cita-cita kita insya Allah akhirat. Tapi kalau kita belum paham ini mana pecahan dapur, mana berlian, kayak apa kita hendak memilih berlian, bisa terpilih pecahan dapur. Nyamimiripan bang, misalnya kuningnya sama amas lawan itai, sama banar mirip, banar pun kada tajam penjanak, terpilih itai. Mirip tuh bang, kuningnya sama, menggirap-girap juga sama. Nah itai ini girap-girap nyano batas makan perawit, jadi bijinya tuh bersisa di itai situ, mau digirap-girap juga. Nang amas nih girap-girap juga. Nah asal ragu juga pang memilih nang sabuting nenek nah, cuma tercapai sudah. Nah itai juga aja nah, iyalah tercapai sudah. Apalagi kalau menjuhut-juhut lagi. Jadi orang-orang yang mungkin berusaha sudah, ada orang yang bekerja dapat kesugihan, ada orang bekerja hanya mencari sesuap nasi, hanya mencari untuk makan. Hai orang yang berusaha, bercari hanya untuk makan, kalian jangan sedih, jangan pusing, jangan sakit hati. Kerja terus walau hanya untuk sesuap makan. Ada orang yang bekerja mungkin sugih, hartanya lebih bisa disumbangkan, itu tugas mereka. Adapun kalian yang bercari hanya untuk sesuap makan, makan habis, cari lagi, makan habis. Ingat, kita ingin kayak apa akhirat nyaman. Di sini apa yang kita jalani, syukuri apa yang ada. Yang berhasil jadi orang sugih, syukur. Yang kawah hanya mencari sesuap makan, jangan sedih. Kita punya rumah akhirat. Innallaha ashtara, Allah sudah menukari, membeli jasad kita, harta kita dibeli oleh Allah. Allah kasih harganya dengan surga. Jadi surga itu milik kita, jasad udah kita kasih sama Allah, harta udah kita kasih sama Allah. Jangan sedih. Tukang beca jangan sedih, yang penting belajar agama. Tukang ojek jangan sedih, kalian mencari uang harta mungkin hanya untuk sesuap makan, selesai makan selesai duit, cari lagi esok. Itulah kehidupan kalian. Rumah pun kadang-kadang menyewa, jangan sedih, yang penting salat 5 waktu. Kena tunggui, paling gancang 60 tahun, paling gancang 100 tahun, imbah sudah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, pulang ke negeri akhirat, kalian sudah melihat surga dan isinya, kalian telah mencium surga dan isinya, kalian akan merasakan betapa sangat luar biasa adilnya Allah subhanahu wa ta'ala. Orang-orang miskin jangan sedih, jangan pusing, jadikan bibir kalian selalu tersenyum. Kenapa? Rumah kita akhirat. Ingat, pisang dunia dengan pisang akhirat sama tiap pisang, tapi lebih nyaman akhirat dan lebih kekal. Logika, pilih akhirat, jangan pilih dunia. Apa kita habiskan umur sagan dunia wara, cari harta pulang, cari harta pulang, bikin ini bikin itu, sembayang kada, nuntut ilmu kada, ibadat kada. Berapa rukun sembayang? Bahari juga deh. Sambatakan mang ya, kopiah, baju koko, tape, utas masuk juga utas. Dan ini ngarannya bungulun ada bungulin fahuwa tambukun. Artinya apa? Dunianya sugi tapi bungul. Nah lagi bungul, menyambatkin asal ada nyaman malah bungul. Di atas bungul mungkin tambuk, di atas tambuk bebau. Tambuk tuh tawakan nih talunya tuh pasti bebau. Mudah-mudahan minangan numan-numan kalian teruskan cari ke dunia, tapi ingat jangan bungul di agama. Bila bungul tambuk, jangan. Takuni rukun wudu kayak bahari juga ajar apa gayong terbuat sabun. Rukun mandi wajib pangjan sama sabun juga wajib juga. Kenapa? Karena memang gara-gara sabun jadi mandi wajib. Mengocok bungul. Mudahan Banjarmasin jangan bungul, saya amin. Mudahan. Nah itu tadi makna dari sidik fil azam, artinya bujur mahandaki. Cita-cita tuh kencang jadinya. Jadi orang nang kencang hendak nyaman akhiratnya ada peduli ya di sini bercari mun sugi syukur kada-kadai. Mun nyata barungan banyak duitnya sudah hai alhamdulillah. Mun kada bang kada bapak unda jinya boleh kampung ngena nang penting unda kirimi dulu harta unda ke kampung unda nang asal di mana akhirat. Jadi unda nyaman ngena boleh kampung nah mengetek aja lagi berokok aja lagi nah tabungan menyeraput. Nah tabungan menyeraput, rumahnya gonol, kamarnya nyaman di akhirat cenah.
minang muha karutuyan mina di akhirat kana licin ya Allah hidung nang pina kayak kokolak cobek meh di akhirat kena mun di sini kada kau diubah-ubah lagi kalau ikam nukar kakapit ake anak memancungakan hidung nah itu sampai bermalaman guring picik sekali bangun ha hidung mancungnya kada beluang iya kadusah jadi kada perlu bekelahi urusan dunia nih bila nang tabarungan orang sugih please tisikung jadi pejabat please kenapa ada papa di sini ada papa kena di akhirat nang ianya ini bakal kelahian gara-gara hendak jadi orang sugih bakal kalian hendak jadi pejabat berabut kursi padahal kursi yang dirabutakan tuh patah ada batisnya mek nukar nang puga kan lima apa lagi aku nih terserah ikam lagi yang penting niatku bagus karena harap ikam mengerti aku belum tentu juga ikam paham yang penting aku niat bagus sahaja akunya insya Allah bagus nah iyalah mudahan Banjarmasin mulai pilkada kena sampai akhir pilkada ridha dan rela siapapun yang jadi mendukung terima kada pusang kada sakit hati nah ini nang anehnya hingga bila pilkada ada rumah sakit khusus bingung tuh aku tersinggung tuh aturannya tah jadi nang kada terpilih nih bingung juga heng kada pikirakan naik bubuhan Banjar nyoba pikir nah undani bungol bin tambok bin oon nyawa bakajal hendak jadi pejabat pas kada terpilih nyawa masuk rumah sakit orang gila dipikirakan muncager kalah masuk rumah sakit orang gila baik kadusah berpilihan dikajal mbak kada dipilih bungolnya ya kada umpat kita berpikir nah bujur ada nah jadi nang mana umpat-umpatan ini nang tahan apilan kalah menerima menang kada sombong no ini kada ini kalah masuk rumah sakit cucuk aku ngapa disuntik dokter terus nah ada tahan timbul stres maka datang ke rumah tuan guru assalamualaikum guru siapa itu bakas calon mari oh nah ngalih menambahin ini baik peraya umpat ya Allah nah baik jadi tukang beca nyata selamat kada mungkin ngunjun karena biar menang naik tuh utang ngunjun nak ya bergerak melon wah tarik triplek maka gancang lah itunya dalam banyu triplek ngarannya rasa iwak kayak sudah sekalinya diangkat raja aneh jar nah munnya tahan silahkan muncager kada tahan kita nih manusia biasa ini kada berabut kan tapi Banjarmasin alhamdulillah pemilihan kada pakai duit bujur yang lebih pemilihan kada pakai duit pakai pako ya Allah menyucuk tuh berduit kada pako pako ya Allah nah ada orang mau ambil duit karena kau nyucuk kita berdoa aja mudahan negara kita Kalimantan Selatan juga dan beberapa provinsi lain mudahan Allah pilihkan orang-orang yang adil yang bijaksana yang sugihnya mudahan pemurah yang pejabatnya mudahan adil yang ulamanya bujur-bujur melajari kada membunguli nah ini kada mengaku jadi nabi bingung juga bebolang pegames betungkat inilah nabi akhir zaman ya buta matanya buta ngaku jadi nabi akhir zaman lucu lah membunguli ngarannya karena datang ke kampung ada orang nang tatuju mbah dikawini tutui tinggalkan maulah kayak itu tumbunguli orang ngarannya mudahan masyarakat nang sugihnya pemurah nang miskinnya sabar kita ini tugas mendoakan aja tugas kita ini nang mendoakan semenyaan nang sugih pemurah nang alim mengajar kada membunguli pejabat adil masyarakat nang miskin sobar tugas kita ini aja mendoakan aja supaya seberataan baldatun thayyibah wa rabbun ghafur baldatun thayyibah wa rabbun ghafur jangan sampai arti baldatun thayyibah itu kota yang indah wa rabbun ghafur Tuhan selalu mengampuni siapapun orang yang bersalah jangan sampai arti baldatun thayyibah diwatun tarabah wa rabbun ghafur imbah itu tahambur mudahan nah minta ampun minta ridha kesini dulu kita mudah-mudahan selamat bertahan dunia dan akhirat minta ampun minta ridha wallahu a'lam bissawab.